Ay, pare. Good day. Another vlog, another day. Ay, maupay nga aga. Tanan adi, manunula. Kamag-upay hit ira mga kuan. Adi it grasya nga kuan, ginhatag dagat. Upay. Ad ngani tak padi, lo, ako daw nagpakapili tak padi, oh. Waray, waray pili-pili. Oo. Asa ko letak na pupuni, kaya parang puni, di ba? Oo. Asa inin parupanagat di nga di maaram managat. Parupanapula, ngan parupamuni. Oo. Nadiri tiya, it iyat karuyag iton papriton nga mga hagsay. Oh, mga buraw it iya. Iya ginkukuan. Adi it mga katambayers ta, oh. Manunula. Nakaparupanagat na gihap. Ay, kay gintagan-tagan kan gihap hin grasya. Huh? Di, mga katambayers. Nagkakape na it kuan, mayor it kapitan. Nagkakape. Di, waray man kita pakapanagat, parupanapo na la kita. Ha? Adi, di, tututok ko na iya. Manunula kay sini ta katambayers nga idol ini. Manunula. Ano man ti masisiring niyan, ha, idol? Idol. Ano man niyan ti masisiring niyan atin panagat? Baga, maupay gihap it hatag, hain? Baton gad, idol. Ha? Manunula. Asa ini tak idol nga kuan? Vlogger gihap ini, vlogger. Nga parupanagat. Baga, bulig na la ka, bulig kita. Para umasenso gihap. Hala, sige. Salamat. Salamat. Upay nga aga ha iyo ngatanan.